Adüna alla fin d'eivna fa Gianin ün bagn. Il pü gugent giova el lura cull'ova. Per exaimpel boffa el sülla surfatscha da l'ova, tuot tenor quant ferm cha'l boffa, do que pü pitschnas u pü grandas uondas. Ün po scu durant las vacanzas al lej u al mer. Però cun buffer as mova be l'ova alla surfatscha e que nu basta per river sur l'ur da la bagnera. Perquei cumainza el da mover las chammas inavaint ed inavos, uschè nu's mova be l'ova survart, dimpersè tuot l'ova. Las uondas dvaintan adüna plü fermas ed intant cha l'ova as derasa aint il bagn, stu Gianin ster attent da na gnir suot l'ova aint. Insè ho Gianin güsta creò üna sort tsunami, er scha que es illa bagnera be üna lumparia. Intant ch'ün tsunami es in realited üna catastrofa da la natüra. Sül mer funcziuna quei però simil. Scha'l vent boffa sur l'ova, do quei uondas, tuot tenor fermezza dal vent, pü grandas u pü pitschnas. Tsunamis nu vegnan però chaschunos dal vent, dimpersè dad ün terratrembel sül fuonz dal mer. La terra chi's mova ho ün simil effet scu scha Gianin mova sias chammas illa bagnera. Bger ova as mova sün ün sfratg vers la riva per part in ün tempo pü svelt scu ün aviun. Lönch as vezza niencha l'uonda aint il mer. Scha la riva lura però alla riva, nun ho l'ova pü plaz avuonda e vo perque ill'otezza. Ed uschè vain in ün sfratg cun granda forza bger ova sülla terra e chaschuna grands dans. Fin hoz nu s'ho chattò üngüna soluziun per as proteger da tsunamis. Uschè cha do be la soluziun da scapper sün ün muot u üna muntagna, scha vain do l'alarm d'ün tsunami.